Naminsan pa'y ani pagsati na ingat panang kondinar kay City Veterinary and Agriculture Office iti illegal dog meat trade. Kan amin nakita ti animal cruelty iti syudad. Kasarunda ito iti panakarestar ti may sa lalaki mapapati nagparti iti talo nga aso iti syudad. Sigon iti Sivaw, saan may parbeng kan sa anda pulos nga ipalubos ti panagparti iti aso. Malaksit iti dayta, dakkel naglabsing iti Republic Act No. 8485 wenno Animal Welfare Act of 1998 ti pangibiyahe, panlangan, panagparti, kan panangilako iti aso. Manayag iti dayta, manamnama pilan iti kanayunan a criminal complaint ti wangal restaurant owner kan mawaswas ti business permitted wa restaurant ijay La Trinidad kalpasan kumpirmar a dog meat ti isasabida kadagiti customers baban iti National Meat Inspection Service.